Belanda mantong pungo peugah geutanyoe. Sementara tanyoe ureueng pih han tem theun talo, pungo mantong tanyoe han jeuet leubeh keu gob. Pungo tanyoe mantong Belanda. Aduh, pungo kah keu hana ituri pungo kèe, kan sering guna ureueng tanyoe. Pungo mantong ni han tabi keu gob. Lain. Ka lôn peugah bak di, lôn tanyong bak droeneuh, kan bak salah pahami, lôn tanyong bak droeneuh, Belanda ka jajah. Ka lôn peugah, lôn tanyong bak droeneuh kiban pendapat nyan. Bak droeneuh cerita, lôn tanyong meunan tanyoe bak droeneuh. Beutôi, aduh, lôn pih kon lôn peusalah droeneuh. Droeneuh nyan lé. Keunan lôn peusalah droeneuh. Lôn peugah lôn. Jadi, mangat sama-sama tateupeue meunoe kan bèk maksud jih kan. Bèk lé that tapeubangkèt-bangkèt that meunan. Ya. Memang tanyoe satria-satria, kiban tapeugah droe teuh keu ureueng-ureueng primitif. Kan gura tanyoe. Belanda mantong pungo peugah tanyoe. Sementara tanyoe ureueng pih han tem theun talo, pungo mantong tanyoe han jeuet leubeh keu gob. Pungo tanyoe mantong Belanda. Aduh, pungo kah keu hana ituri pungo kèe, kan sering guna ureueng tanyoe. Pungo mantong ni han tabi keu gob. Lain. Pungo kah leubeh pungo lôn lom, apa? Oh, tanyoe lam bangon, pajan pungo jih nyan. Hana ituri kèe pungo kèe. Nyang pungo kèe habéh mandum nyang keu lom. Nyang ban nyoe. Jadi, harus tatanamkan nyan ni. Bèk prien tetapi-tapi ni. Jadi nak, ketika timbul keberanian, sejarah mengerti. Jroh, bacut, host. Jok keu Teungku Anwar lé. Teungku Anwar, bèk sampai pungo mantong Belanda. Hana, ji sebenarnya ji meunoe. Ketika uroe nyoe berbicara yang dipeugét narasi gob yang negatif, teuntèe untuk ipeuubeuet dalam hal politisnya, ipeuubeuet yang positif. Jadi, meunyoe pengakuan ureueng-ureueng yang di luar peukheun intelektual, tapi, ya, istilah jih meunyoe bahasa geutanyoe, peue meunan geutanyoe ureueng nyoe, ureueng-ureueng karang kitab, karang hikayat, kan. Jadi, meunyoe di Jogja nyan, lôn pernah lôn tanyong mengenai kesultanan. Pakon di Hamengkubuwono jak jok asrama Aceh ketika setelah kemerdekaan? Karena awaknyan merasa pendiri pada abad ke-16, nyan jawaban awaknyan, pada abad ke-16 nakeuh kemajuan Kesultanan Aceh ekspansi u Pulo Jawa. Jadi dengan sandi Sultan Aceh Wilayah Jawa. Maka jih awaknyan ipeugah bahwa pendiri Kerajaan Mataram Islam Jawa nakeuh ureueng Aceh. Jadi, maka jih ipeugah soe pendiri Sultan Mataram Islam Jawa, awai kan Sultan Mataram awai Hindu. Jadi, nakeuh sandi jih Sultan Aceh Wilayah Jawa, maka jih iboh nan, peue nan pendiri Mataram nyan peue, nyang kerajaan, Kesultanan Mataram nyan. Majapahit. Kon, Sultan Agung. Majapahit. Memang Sultan Aceh, jadi disingkat Sutrajaya. Jadi nyan pengakuan awak droe awaknyan kan. Jadi, pengalihan adu domba ketika itamong bak ke-16 17 nyoe Belanda, jadi awaknyan kan dikoh-koh nyoe, bèk na hubungan lé antara Kesultanan Mataram dengan Kesultanan Aceh. Bèk na hubungan lé kesultanan-kesultanan nyang na di Duri, nyang na di Ambon, nyang na di palah wilayah Nusantara. Ikoh-koh bak awaknyan. Supaya pakon? Na jeuet disadur eunteuk bambu runcing nyang na di Batavia, imè keunoe u Langsa. Keujadian inoe nyang ganjé-ganjé, imè u laén. Karena secara logika, hana mungkin geutanyoe na lumbeng tapeugah nyang sederhana. Na parang, na parang linté, na tombak. Peue pasai uroe nyoe taplueng lam bak trieng, takoh bak trieng, tacincu ilèe keu nyang ka na, ilèe tahamok, ka meunan logika jih kan. Nah, jadi nakeuh pendiri daripada Sultan Mataram Islam pada abad ke-16, sedangkan Kesultanan Aceh kan ka dari 15 sekian. Jadi nyan ekspansi keudéh u Jawa, merebut daripada kerajaan Mataram nyang mantong Hindu. Jadi pelopor jih nyan Islam, makanya awaknyan dibi na garéh. Tapi namun apapun uroe nyoe, karena geutanyoe ka leumoh, awaknyan mantong teuga dan dipertahankan, karena secara peukheun akai lah tapike uroe nyoe. Hana mungkin awaknyan na kesultanan, sedangkan sistem awai sigohlom Sultan Mataram nyan kon sultan nan jih, sedangkan kesultanan dari segi lahé jih abad ke-15 bak geutanyoe, abad ke-16 di Jogja. Maka jih, cuman tanyoe kan hana tatu'oh, karena jinoe meuseu contoh tapeugah buet geutanyoe hebat droe teuh, teuntée walaupun dak salah-salah payah tameukreueh takue tapeugah hebat, tetapi ketika ureuëng laén uroe nyoe dimeuleumie takue ipeugah hebat geutanyoe lahé program Sultan Aceh wilayah Jawa, berarti unan pendiri jih ipeugah inan Sultan Wijaya. Jadi Sultan Wijaya nyan nakeuh ureuëng geutanyoe Aceh nyang memisi keunan bak kerajaan Mataram Hindu Buddha, geulapék dengan geutaklukkan sehingga jeuet keu nyan. Tapi yang memimpin, lagi-lagi Kesultanan Aceh geutanyoe, siapa saja boleh memimpin. Makanya nyang mé program lah tapeugah, nyang mé kheun tata cara kesultanan nyang keu Mataram Hindu, jeuet keu Mataram Islam pada abad 16 nyan adalah misi ekspansi daripada Kesultanan Aceh. Jadi wajar meunyoe jinoe lôn kira ketika Hamengkubuwono nyang ke-10, ke-9 watée masa nyan, nyan cit geupeugét geubi, dan pada thon 82 nyan pernah lôn kalon video nyang geusampaikan buet mantan Gubernur Aceh Syamsuddin Mahmud. Inan pernah ipeugét statement inan, kebetulan mungkin dari Kesultanan Hamengkubuwono nyan na peukheun na peumangku jabatan lah di Republik watée masa nyan. Jadi thon 82 nyan geupeuteuntée teuntang Padang Arafah, Blang Padang, teupeu segala macam kan. Jadi kan geuteupeue, kemudian saboh teuk daripada masa PBB lah watée masa nyan Usmani nyan na resettlement, na ijok pengakuan untuk Kesultanan Aceh dan Kesultanan Mataram. Jadi kuat secara internasional kan. Tetapi mantong leubeh di Aceh, karena apa kan geunari jih jiplueng dari Aceh yang diakui lima besar negara nyan tetap jih Kesultanan Aceh. Jadi oleh karena jih beutôi lagée Teungku Adifa peugah meunoe, geutanyoe uroe nyoe igob ureuëng laén diakui narasi-narasi nyang gét, tapi tanyoe kureueng tateurimong karena na kebencian. Jadi tapeugah uroe nyoe meuseu contoh jinoe takheun keu aneuëk Bang Adifa, kebetulan mungkin kan ka geudeh-udeh, takheun keu Jawa, aneuëk geuhnyan nyang na peradaban Aceh, hana lé peugah Aceh karena ka tinggai di Solo. Padahai ureuëng geutanyoe hana mungkin keturunan dari Teungku Adifa nyoe muphom dan geupeugét tata cara peradaban secara keuacehan meunyoe kon na geunari. Tapi karena uroe nyoe program daripada pupo bahasa Aceh, geupideue impera bahasa Belanda, sehingga ketika ingin dikuasai oleh Belanda nyoe perdagangan, ketika jipeugét adu domba nyoe kan lagi jipoh harga pasar, jipeugét pukon ijon macam-macam dum lah istilah jinoe kan. Jadi lôn sangat-sangat setuju, uroe nyoe harus tapandang cit sejarah nyoe dengan logis. Nah, dan bék tacok meuseu jinoe posisi lagée péng bicah, lagée meriam, nyan kan hikayat-hikayat Abu Nawas, disatir daripada pukon cerita-cerita untuk hiburan lah, misalnya cerita Kiai Habakim bak warung kopi, itu tidak ada nilai sejarah, tapi nilai jih nyan sejarah dalam canda mungkin kan. Jadi demikian dari lôn, lôn pike kaitan jih na, meuseu contoh jinoe, pane mungkin Sultan Solo ya jok keu geutanyoe jinoe ureuëng Aceh, meunyoe kon Solo nyan na jasa yang sangat berharga dalam pendirian. Tetapi kan kelebihan dan kekurangan ureuëng tanyoe, ureuëng bangsa Aceh nyoe harus diakui, bangsa Aceh nyoe kan hana mong istilah jih ureuëng-ureuëng jameun nyan, oh nyoe lôn harôh bisa, Nyoe lôn harôh jeuet keu peumimpin, lôn nyoe harôh jeuet keu pang pulan, hana, tapi ya profesional, yang penting misi jalan. Islam na di Mataram itamong, bijéh jih dari ureuëng geutanyoe. Jadi Sultan Aceh wilayah Jawa, maka jih awaknyan ipeugah pendiri Kesultanan Mataram Islam di Jawa Teungoh nyan na kheueh Sultra Wijaya, atau meunyoe bahasa Jawa, Sultro Wijoyo, ya kan? Nyan fakta, dak tacek bak internet, ya, itamong lakai. Jadi hal-hal lagée nyan nyang peureulée tabangun. Kemudian pada thon 95 nyan, ureuëng geutanyoe mahasiswa Aceh, aneuk-aneuk Aceh, nyan na hubungan langsung untuk berhubungan dengan Kesultanan Jawa. Bahkan ketika Irwandi jeuet keu gubernur nyang pertama, na kheueh mahasiswa-mahasiswa nyang dari Jogja ureuëng Aceh jeuet jipeugah hubungan langsung dengan, peue kheun, peradaban kesultanan bagian dalam awaknyan. Arti jih memang sangat-sangat dihargai. Maka jih lôn pike uroe nyoe, geutanyoe harôh jeuet tacok uroe nyoe sistem, peue kheun, peradaban geutanyoe kon dalam bingkai nyang tapeugah jinoe bansa Aceh teuleubeh atau ureuëng donya nyan bingkai. Tapi jauh leubeh penting geutanyoe asoe di dalam jih nyang harôh tateupeue. Sehingga kebencian nyoe akan berubah menjadi geutanyoe, peue kheun, cinta damai dan kebanggaan dan semangat geutanyoe bék lekang, sehingga jalur-jalur untuk tapeusambong geutanyoe untuk dengan kesultanan nyoe harôh meuduek-duek rhoi. Jadi, meunyoe dudoe pemerintah uroe nyoe nyang takalon meuseu di Aceh, nyan mantong na institusi lagée mukim, mukim nyan kan bahasa kerajaan Aceh. Peue kheun gampông, peue kheun geusyik, balée, meunasah, dan profesional 40 droe tieb-tieb saboh mukim, saboh masjid. Ya, nyan cuman jinoe ulée balang geutanyoe nyoe hana deuh karena kan fitnah nyan. Jadi, kon berarti gobnyan hana geupeubuet, tapi kan tidak mandum-mandum nyang peubuet salah. Tapi nyang nan jih gaya bahasa uroe nyoe, ketika sidroe ureuëng peubuet salah, mandum salah. Tapi meunyoe nyang lôn yakini secara akal sehat, ya salah tetap salah. Tetapi uroe nyoe, geutanyoe harôh tacok nyang beutôi, karena ulée balang nyoe hana nyang gasien meusidroe. Karena pakon? Di gobnyan di samping gelaksanakan tugas daripada kerajaan atau kesultanan, tetapi gobnyan memang pedagang-pedagang ulung, ya kan, pedagang ulung hai geulawan VOC kan, meunan kira-kira. Jadi lagée nyan, meunan cit dalam strategi perang, nyang teuntra iduek bak teuntra, nyang intelektual iduek bak intelektual, nyang uroe nyoe bak sistem pemerintahan iduek bak pemerintahan. Jadi nyoe harôh berani uroe nyoe tanyoe taakui hal nyan, karena hana mungkin, maksud jinoe, tanyoe kan ramé panglima, panglima Polem, panglima macam-macam. Makanya hana geuadu keu raja. Tetapi tidak tertutup kemungkinan panglima jeuet keu raja. Meunan cit meunyoe tacok kerangka nyang absolut. Seucontoh Nabi. Nabi na nyang Nabi jeuet keu rasul. Na Nabi jeuet keu rasul tapi gobnyan raja cit. Contoh meuseu Sulaiman, Zakaria, Daud. Jadi na lagée nyan jih. Jadi oleh karena jih, tanyoe uroe nyoe harus berbesar hati dalam tabangun pemikiran, kerangka pikir geutanyoe untuk tatempuh kedaulatan geutanyoe berpikir dan jeuet tawujudkan secara, tapeugah menuju kepada yang sempurna atau perfect, harus saling mendukung uroe nyoe, karena kerangka pemerintahan nyan na bak kesultanan. Dan hana tersinggung gob, karena judul tanyoe kan kiban cara. Cara jih adalah woe kepada dasar, woe bak pong. Meunyoe uroe nyoe takalon pakon kesultanan di peue kheun di Jogja hana disentuh, karena pakon? Awaknyan konsisten. Tapi meunyoe tanyoe na konsisten uroe nyoe, oh hana, tapeuna, oh mantong na, tamita, mantong ubeuet, beurayeuk kan. Jadi bék na rasa kebencian gara-gara, peue kheun, fitnah-fitnah ataupun adu domba yang dipeugét oleh depide impera nyan, walaupun awai maupun jinoe. Maksud jih lôn peugah jinoe adalah, yang salah tetap salah, tetapi kerangka nyan kon barang salah jih. Kerangka nyan kon barang salah, tapi yang salah pelaku, maka ketika pelaku nyoe salah, maka digantoe nyang beutôi. Ataupun meunyoe mantong jeuet peubeutôi, peubeutôi. Jadi, tanyoe harus lagée nyan jih. Maka jih, meunyoe taneuk jak jinoe perjuangan dalam kondisi damai, harus perjuangan geutanyoe nyang ipeukabeh geutanyoe nyoe harus cerdas geutanyoe dan Kalau bisa geutanyoe kuburkan, karena nyan game ipeugah, jinoe ipeulalé geutanyoe kan. Sehingga tuwoe teuh nyang seubeuna jih. Dan tanyoe hana ureuëng teuh, jinoe hana ureuëng Aceh meusti jak telusuri dan jak tuntut peue nyan Sultan Aceh wilayah Jawa, Sultan Wijaya, hana tatelusuri, tapi thon 2014 lôn pernah lôn jak u Kalimantan Barat, Kabupaten Kayong Utara, KKU, nyan kuburan nyan, kuburan ureuëng Aceh, tapi boh nan Sultan Iskandar Muda mandum nyang jaga, justru awak peue kheun, peue nan nyoe awak Melayu Yusuf Kalla nyan peue nan jih? Makassar. Bugis. Bugis. Awak Bugis lu. Jadi awaknyan nyang jaga, tapi awaknyan diakui ini adalah indatu kamoe dari Sultan Iskandar Muda, nyang kuburan Bibi Raya di Minai Peugöt kan, ijaga göt keudeh klé. Nyang meutajak dari Pontianak entah arah kepada u Kayong Utara nyan, bak bundaran nyan, nyan masakan-masakan lagée masakan Aceh, Bugis, Bugis Aceh. Karena memang keturunan tanyoe. Tapi uroe nyoe, awaknyan diakui, tanyoe hana taakui meunan cit lagée di Jogja. Di Jogja diakui jok cendera mata keu tanyoe. Tanyoe hana tahiraukan meunan cit situs-situs nyang na di Jawa, baik di Sumedang. Sumedang diakui walaupun awaknyan dicok dalam kerangka berkat. Jadi, oleh karena jih, lôn kira geutanyoe uroe nyoe harus takolaborasi nyang beutôi-beutôi tacok. Nyang hana beutôi harus berani tasingkirkan. Jadi, geutanyoe tacok bak jalur militer meuseu, lagée Teungku Azhar meuseu contoh. Ya harus sami'na wa ata'na kepemimpinan apapun resiko jih. Tapi dia tacok bak kerangka sistem pemerintahan. Nyang teruji ya kesultanan meuseu. Atau kerajaan-kerajaan, le cit kerajaan-kerajaan nyang ubit, nyang ureuëng nyoe geumeusom hana update, tetapi mantong geujaga dalam adat istiadat. Lôn kira lagée nyan dan hana peureulée yo teuh uroe nyoe meunyo dengan cara nyan tajak, jak drop, jak jih barangkapeue hana. Nyan hana akan mungkin. Jadi kita bukan melawan, tetapi uroe nyoe geutanyoe membesarkan. Nah, laén adapun mengenai ideologi geutanyoe jelas, ideologi geutanyoe walaupun geusampaikan dalam bentuk meuseu jinoe nyang terkini lagée Hasan di Tiro dalam adat istiadat dan sistem seuh-seuh pemerintahan, tetapi ideologi geutanyoe tetap ideologi Islam. Walaupun geupeupok ngon nasional, tetapi meunyo memang dari 45 nyoe, Pancasila nyan ureuëng Indonesia hana diakui nyan ideologi Pancasila, tapi nyan kesepakatan. Bagian dari MoU cit, kesepahaman bersama dari padum-padum boh pemuda-pemuda intelektual uroe nyoe disimpulkan menjadi saboh kesepakatan, kon ideologi. Hana nyang ureuëng kheun ideologi, justru geutanyoe takheun nyan ideologi kon. Pancasila nyan kon ideologi. Pancasila adalah kesepahaman bersama untuk mengadopsi dari berbagai suku dan keyakinan, sehingga iteubietlah sila-sila nyan. Jadi meunyo ideologi tanyoe tetap ideologi Islam. Ya awak Jawa na ideologi droe, walaupun peugah agama barangkapeue, awaknyan na ideologi droe. Jadi geutanyoe hana peureulée talawan ideologi, karena nyan kon ideologi peubuet talawan, kon lawan geutanyoe. Justru tapeukong ideologi Islam geutanyoe. Syukur-syukur meunyo uroe nyoe awaknyan pih kadang jiteurimong meunyo geutanyoe bertumbuh dan kembang, karena sunnah ka meuulang, geutanyoe pernah mundur, takui. Tapi sigohlom mundur pernah maju. Nah, ketika mundur, ketika geutanyoe jalan terus, pujoe po atau insya Allah geutanyoe yakin akan maju. Tapi dengan syarat harus bak wadah sil fil makan, meunyo Teungku Azhar peugah. Jadi menurut porsi dan apa kheun disiplin ileumèe masing-masing. Jadi lagèe nyan dari lôn tuan, insya Allah mungkin sama-sama tapahami. Dan meunyo na kureueng-kureueng, silakan neutamah, dan meunyo na keukeliruan mungkin lakèe meu'ah, karena tanyoe nyoe kan uroe nyoe walaupun nyan na dua boh pemahaman. Ketika yang ditulis bisa saja beutôi, tapi bisa saja salah untuk kepentingan seseorang. Nilai sejarah kan tergantung bak penguasa. Tapi na nyang hana ituléh tasangka itu salah. Tetapi ke depan bisa saja beutôi, hana tapeubeutôi tanyoe, ipeubeutôi ureueng nyang pakai. Jadi demikian dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.